Ӕхсар, нӕ фыдӕлтӕй ахӕм ӕмбисонд баззадис, зӕгъгӕ, дам, кафаг лӕппу хӕдзар нӕ дары. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн, ацы хӕдзарыл бӕрӕг нӕу. Уӕд ӕмӕ у алцӕмӕй дӕр ӕххӕст, тынг аив, райдзаст, алцӕмӕй дӕр. Дӕхӕдӕг сарӕзтай ацы хӕдзар? Материал-иу балхӕдтон ӕмӕ аразгӕ та мӕхӕдӕг. Райсомӕй 10 сахатыл-иу райдыдтон кусын. Цалынмӕ 10 сахат уа, уӕдмӕ вӕйттӕй кусӕн уыдис. Что выходной бонты, ӕхсӕвыгӕтты Гыццыл ма куы уыдтӕн, уӕд Алагиры ницы секцитӕ уыдис. Афтиддӕр дзы кафджытӕ уыди. Мамиаты Мишӕ ӕрӕмбырд кодта къорд ӕмӕ фыццаг зӕрондон культурӕйы уыдыстӕм, стӕй уӕд уалӕ центры водоканал кӕм и, уым нын иу къомнӕт радтой. Мӕ уырдӕм цыдыстӕм. Нӕхъӕн салгӕрдӕн иууылдӕр уырдӕм цыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ уый бафтыдта кафын, бауарзын кодта. Фӕндырӕй дӕр нын кафгӕ чи кодта Аланы, ахӕм сылгоймаг цагъта Зара Фадикова. Мӕ йӕ къам никуыдӕй уыди, нӕ бон сисын, уӕд ӕй йедмӕ ласын хъуыдис. Къамтӕ кӕм фӕисынц, ахӕм ранмӕ ласын хъуыдис. Чи уӕндыди ахӕм федта. Пӕтӕй хуыздӕр мах, сывӕллӕттӕ, кӕрӕдзиуыл стӕм тынг ӕнувыд. Тынг ӕнувыд уыдыстӕм. Мӕнӕ цыма иу хӕдзары цот стӕм, афтӕ. Читӕ уыдысты? Нӕ хистӕр уыдис Тлатты Казик, Газайы Талик, уый ма ӕмгӕрттӕ уыдыстӕм, Датиты Славик, уый дӕр махӕй хистӕр, Гаглойты Барис, Датиты Цӕрай ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм уырдӕм, чи цыдис, уыдонмӕ. Афтид кафгӕ, нӕ фӕлӕ ма нын Газайы Талик заргӕ дӕр кодта. Мӕнӕ маленький джигит чи у, ӕппӕт фыццаг уый разардис. Ме мхъусынӕй не фсӕстыстӕм, ахӕм хорз хъӕлӕс ын уыдис мӕ раст диссаг. Ӕз ӕнхъӕлдтон, ӕвӕццӕгӕн ӕй зарыныл заргӕ ацӕудзӕнис. Кафыныл сбӕндӕн и уый дӕр. Аланы фӕкафыдис. Ды никуы кафыдтӕ Аланы? Ӕз нӕ хъавыдтӕн вообще дӕр кафынырдӕм армимӕ мӕ куы акодтой, уӕд уый фӕстӕ спортырдӕм фӕдӕн. Гимнастикӕ, хъӕбысхӕстмӕ, штангӕтӕм. Акоев мын уадзгӕ дӕр нӕ кодта. Ныууадз, дам, уыцы кӕфттеттӕ ӕмӕ рацу мӕ заниматься кӕ. Ермӕрӕйӕн штангист рауайдзӕнис. Мӕ училищемӕ дӕр едӕй бацыдтӕн, афтӕ рӕстӕгмӕ, зӕгъын. Цалынмӕ, зӕгъын, рацӕуа экзаменты рӕстӕг. Ӕмӕ баззадтӕн афтӕмӕй. Цавӕр училищейы? Училище искусств. Мӕ мӕ зӕрды уыди, ну, ахуыр хорз мӕхицӕй куыд раппӕлон, фӕлӕ хорз ахуыр кодтон ӕмӕ институтмӕ цӕуинаг уыдтӕн ӕмӕ мӕ нӕ ауагътой. Цы дам зара, сахуыргӕнӕгӕй дам сӕусурды. Барахъты Юрик, Саболты Къоста, уыдӕттӕ ӕмӕ дам, кӕдӕм дам ма цӕуыс, 5 азы дзӕгъӕл цӕмӕ сафыс. Ну, ахуыргӕнгӕ дӕр кусгӕ кодтон. Четвертый интернаты, Ольгинской. Ме мбалӕн та финансовый техникум райстон иу группӕ. 10-20 сомы фыстой, кӕфтӕй иу сӕвӕрдтам ӕмӕ уый та уырдӕм ацыдис. Так что ахуыргӕнгӕ дӕр хцахъуаг никуы уыдыстӕм. Кӕм дӕ? Ират! Ахӕр, уый уал ахӕр, уый уал ахӕр. Ахӕр, ахӕр, уый уал ахӕр, уый уал ахӕр. Пивка, пивка. Дӕлӕ уал ахӕр, дӕлӕ, дӕлӕ, дӕлӕ. Лагермӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ ам дон культурӕйы байдтон кусын. Афӕдзы фӕстӕ уже нӕ группӕ дзӕбӕх уыдис ӕмӕ хъуамӕ Болгаримӕ аздаиккам. Уӕдмӕ кӕфтӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты. Кӕй сӕвӕрдтон, уыдон. Кӕй зӕрдӕмӕ? Ам хицауады зӕрдӕмӕ ӕмӕ горӕтӕй ӕрхуыдтой. Уже цӕттӕ кӕфттӕм. Мӕ ӕз уыдон гыццыл цыдӕртӕ аивтӕ кодтой. Ӕз дӕр фӕтӕргай дӕн ма ацыдтӕн, нал ацыдтӕн Болгаримӕ дӕр. Ӕмӕ Ӕрдонмӕ ацыдтӕн. Мам иу Ӕрдоны нылластой иумӕ, сластой иумӕ. Ӕмӕ 67 рублей нӕ, фӕлӕ мын 100 рублей фыстой. Мӕ иу цасдӕр рӕстӕджы ницуал уыди дон культурӕйы. Ныппырх сты, уырдыгӕй куы ссыдысты, уӕд. Та мӕм уӕд фӕдзырдтой, худинаг дын нӕу ӕндӕр районы цӕмӕ кусыс, зӕгъгӕ. Ну та бацыдтӕн фӕстӕмӕ ардӕм. Ну та куыст размӕ цыди уже, фӕлӕ та уже куы фӕхор стӕм, уӕд та ӕндӕр ӕддӕр хуыдтой ахуыргӕнджыты. Ма цӕмӕн афтӕ уыди? Ерӕй нӕ зонын, цӕмӕ афтӕ кодтой, уый. Ӕвӕццӕгӕн донӕн ӕхца фыстой. Ӕриу скастӕн, уӕд-иу мӕ бӕсты чи кусын байдыдта, уыдон-иу дыууӕртӕ хатты фылдӕр истой. Мӕнӕ Светӕ чи у, училищейы зав отделением куыста, Агаева. Мӕздӕджы второй секретарӕй куыста. Мӕм иу заман уым выступать кодта, мӕм афтӕ зӕгъы, Хсар, ам лӕуу. Ӕз дын мӕнӕ квартирӕ скӕндзынӕн. Ам ирон ӕздӕхт не сты Мӕздӕджы, ӕмӕ нӕм уымӕй фӕкӕс. Квартирӕ дын уыдзӕн, алцы дын уыдзӕнис. Ма уал ацу, мӕ мад иунӕг уыди ме зӕн куыд ныууадзон. Ӕр квартирӕ тетты ныртӕккӕ адӕм фӕуадзиккой, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ нӕй, мӕнӕн мӕ бон афтӕтӕ нӕу. Сиахсӕй та кӕй сиахсты? Гуыриаты сиахстӕн, сиахсӕй узыкаектӕ сты. Уӕздан мыггаг Гуыриатӕн. Мыггагӕй уӕздан мыггаг. Иу хъуыддагыл гыццыл фӕсмонгомау кӕн, фӕлӕ Словенийы уыдыстӕм, ӕмӕ дзы америкӕгтӕ дӕр уыдис. Цыдӕр техникум уыди, сӕм схинум. Мӕ, мӕ ходон сӕхимӕ приглашать кодтой. Иу афӕдз нӕм бакус, куы бакастысты махуӕттӕ куыд кафынц, уымӕ, дам, нӕм иу афӕдз бакус. Мӕ дӕхиуӕттӕй нын, в общем, кӕй дӕ фӕнда, уый ма демӕ рахондзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ фӕхъуыдытӕ кодтон, фӕхъуыдытӕ кодтон, ӕмӕ хӕрхӕрдгӕ хордӕм амырыгтедтӕн. Ӕмӕ нӕ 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 ацыдтӕн. Ӕхсар, дӕ бон цӕмӕй райдайыс? Райсомӕй сыстын-иу пол шестой теттыл, ӕхсӕзыл уже къофи фӕназын, точно. Ӕмӕ новостӕм. Цы байсы нӕ салдӕттӕ. Уыйбӕрц заводтӕ нӕм уыди, уыйбӕрц фабрикӕтӕ, фермӕтӕ, колхозтӕ. Ныр иуӕй иугай адӕмы къухы сты мӕ фӕсивӕд цы фӕуой, уый нӕй. Афтӕ, афтӕ. Цы рымысыс арӕхдӕр? Дӕ царды кӕцы хай? Ӕнӕмӕт цард куы кодтон. 61 азы мӕ йӕдмӕ арвыстой Орленокмӕ. Ӕмӕ хьом куыд ӕнӕмӕт уыдтӕн. Йӕ мысын, хьом кӕимӕ уыдтӕн. Ныр та алцӕуыл дӕр адӕймаг мӕт кӕны. Ӕрмӕн ӕмӕ учениктӕй дӕр ӕмӕ уже карджынтӕ сты мӕ хъуыддӕгтӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ уый дӕр хъыг вӕййы. Цы дӕ тыхсын кӕны фылдӕр абоны цардӕй? Адӕм кӕрӕдзи нал уарзынц. Зӕрдӕйы кӕрӕдзи нал уарзынц адӕм. Дӕ бон аивын куы уаид исты, уӕд фыццаджыдӕр цы аивис? Ӕргътӕ уӕлӕмӕ куыд нӕ цӕуиккой. Куыд сты, афтӕ сӕ уадз, мӕ хца дӕр уадз, мӕ хойдон дӕр уадз. Чи куыд бонджындӕр у, афтӕ йӕхи зондджындӕр кӕны. Ӕз зондджындӕр дӕн, уымӕн мӕ бонджындӕр дӕн. Мӕ сусӕг дӕр цы кӕнӕм, мӕнӕ уый уӕхӕдӕг дӕр хорз зон. Мӕнӕ зианмӕ куы ацӕуай, Сау бахизӕд фарн кӕдтӕ чындӕуӕд. Еуӕд сӕ фендзынӕ. Бонджынтӕ иу фарс, афтӕ къордтӕ-къордтӕ сразу алӕууынц. Хӕдзары куыстытӕй кӕцы хауы дӕумӕ? Ну, ӕмӕ кӕд исты куыстытӕ вӕййы хӕдзар, уӕд фӕуыдӕттӕ. Уӕлӕ мӕ кӕстӕр чызгӕн хӕдзар аразӕм нӕхӕдӕг. Йе ргътӕ йеды хуызӕн ӕргътӕ сын-иу нӕ байрайгӕ фӕуой. Ӕмӕ гъе дыууӕйӕ бавнӕлдтам, гъе нӕхӕдӕг дыууӕйӕ уже бамбӕрстам. Ӕмбӕрст ӕрцыди ме сиахсимӕ хо дыууӕйӕ. Самадтам ӕй суанг фундаментӕй крышӕйы онг. Йӕ царды сфӕсмон ницӕуыл кӕны. Мӕнӕ хъуыддаг гыццыл ӕрӕджиауӕг бакодтон. Ӕрӕджиаугомау. Фӕлӕ уӕддӕр внуктӕ мын ис, дзӕбӕх сты, ӕнӕниз сты. Мӕнӕ А баба скушай. Ай, ты кушаешь? Адӕм аттазаргӕ кӕны. Ӕмӕ уӕдӕ пуси ма ссарут. Уле, пуси та кӕми уӕд? Ӕмӕ пуси ссарут. Цы? Мӕхӕдӕг дӕр сӕ хорз нал фӕхъуыды кӕн, чи дзи ӕмӕ уыдӕттӕ. Дыууӕ дзы скъоламӕ цӕуынц, хорз ахуыр кӕнынц. Цӕринагонд. Иннӕ дыууӕ нӕма, нӕма цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр иу ныхасӕй мӕ цардӕй срасыдӕн. Нӕ бӕстӕ сабыр уӕд, кӕстӕр хистӕр агур куыннӕ цӕуӕм, фӕлӕ нӕхимӕ куыд уой, кӕстӕртӕ дзӕбӕхӕй куыд рӕзой, рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой. Ну, сацыдӕй се рбацыд ноджы амондджындӕр ӕмӕ кадджындӕр куыд уа, стыр дуне фӕхсӕв ахӕм арфӕ ракӕн.